Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kawéntenan langkungan 8.000 krama tuara ring Kabupatén Buleleng molihang bantuan sosial uang saking pemerintah Kabupatén Buleleng. Wantuan inucap langsung kacairang irika, raris kaicén majeng krama sané tuara, bendéga, sopir angkot miwah angga sektor industri usaha mikro. Langkungan 8.000-an diri krama tuara nerima BSU inucap, inggihan rauh saking krama tuara, sopir angkot, bendéga miwah angga usaha mikro. Wantuan inucap kalimbakang risampun wénten panincapan arga bahan bakar minyak sané mawasana ring sayan malnyané arga pabuat pokok. Akéh wantuan punika, 12.000 kaicén olih pemerintah Kabupatén Buleleng salami tigang bulan pungkuran. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana risampun acara nyuksrahang antuk simbolis nlatarang wantuan sané sampun kaicén mangda kawigunayang pinih becik ring tengahing agengnyané arga pabuat pokok. Lianan punika, paiketan dané rauh mangkin kantun nyiagayang kawéntenan satu data kesejahteraan sosial masyarakat sané sayuwakti janten utawi valid. Sané matetujon panglimbakan wantuan inucap anut sareng tetujon. Lihadnyana ngwewehin panyarengan pemerintah désa dahat kabuatang ring sajeroning ngwetuang kawéntenan satu data inucap. Santukan pemerintah désa utawi kelurahan pinih nampek sareng krama ring lapangan. Yang dimaksudkan, karena itu adalah kalau kita memiliki data tentang itu, semua stakeholder itu bisa menggunakan data itu. Nah, sehingga itu akan lebih efektif dan lebih pasti. Satu, di dalam merumuskan perencanaan anggaran untuk membantu pelindungan sosial. Yang kedua adalah lebih cepat di dalam penanganannya. Nah, sekarang ini kan datanya macam-macam nih. Dari sini beda, dari sini beda. Itu yang kita wujudkan one gate data di Kabupaten Buleleng. Mudah-mudahan tahun ini kita targetkan seperti itu. Upaya untuk satu data itu seperti apa aja, Pak? Begini, jangan sampai nanti ada program di masing-masing kementerian lembaga kan ada program juga bantuan sosial. Tetapi dilaksanakan di daerah oleh dinas-dinasnya. Dia menggunakan data masing-masing. Wantuan 12.000 inucap langsung cair ring genah sané sampun kasiagayang. Silih tunggil krama saking Désa Rangdu, Kecamatan Seririt, Ketut Suparti maosang, pacang nganggé wantuan punika antuk numbas pabuat pokok tur pabuat serahina. Sebelumnya ten maan. Ten. Mangkin kéngkén perasaan Ibu maan bantuan? Enak ati tiang nunas pang ngelah surat masuntik, tiang sing ngelah napi, tiang dah ngelah surat masuntik. Nggih, tiang yang sing nyilih pis masuntik, begelem tiang. Olih endi, Bu? Tiang olih Rangdu. Oh, napi karyané? Dumun tiang medagang, mangkin Covid lah, modal tiangé kanggon medagang masuntik. Mangkin tiang ngelah surat masuntik, tiang idih kis tiangé. Oh, kisnya, nggih. Ini bantuannya kan anggon beli apa? Anggon beli beras, anggon masuntik, mangkin durung ngelah kis ya. Komang Yuda, Bali TV.